Kamanakan barajo ka mamak, mamak barajo ka pangulu, pangulu barajo ka mupakaik, mupakaik barajo ka nan bana, bana badiri sandirinyo. Sajak dari rumah tanggo sampai ka korong kampuang, lapeh ka koto jo nagari, kito ko harus iduik bermusawarah, dalam artian baiyo-iyo. Makonyo, awak simpangan kaji saketek, salah satu pangulu samba di Minangkabau manuruik adaik sabatang panjang adolah randang. Nan randang itu mangacaunyo tulak di kida, di suok raiah ka tangah, tulak di tangah raiah ka kida. Artinyo apo? Sagalo apo nan ka kito karajoan di ateh rumah tanggo, sajak ka korong kampuang, dalam suku, dalam kaum, dalam nagari, harus baiyo jo batido, batulak raiah barundiang ko, usah nan ka lamak di awak sorang, jan lo nan ka manulak sajo, jan nan ka marangkuah sajo.